Na stolu malom Vinka, tamo preko. O, Katička, pa nazdravite, pa makar sa praznom. Pa je, sad moram gledati, a mi radi iznad glave. Aha, evo ga, to je jedna lijepa. Marić, ajde jedan osmijeh. Aha. Bravo, krasno. Evo, unuku s baku. Leo, Bog, Leo, živjeli. Ajmo, jel mi Zdenka sad slatka ili nije? Nije. Evo sam dva slatka kolača. Ajde, Zdenkić, bit će to sve u redu. A nećete se srušiti. Ne, jako mi je niski bio, evo. Ne, da sam baš prije nek sam išla. Ajde da vidimo Đuro. A čekajte Đuro, jel da ja napišem oglas na tablu? Pa možete. Evo, ja ću sutra ujutro staviti oglas na tablu da muški cimer traži cimericu. Bračni cimer. Bračni cimer. Da traži cimer sa drugim. Đuro, jel da napišem da mijenjate cimericu koja ne hrče za cimera koji hrče? Jeste riječi? Jesam. Onda dobro. A mi još nismo ni imala govoranice, vidite kako dugo priča. Da, pa nikad kraja ne znamo ni bit dok ona priča. Evo, Vinka će jednu rođendansku. Gle Vinka, tamo mi uđete u kadar. Neka. A? Bar imate... Pa što onda, bolje jedan pošteni u cijelom nego ovi sitni. Sad ću Ivu jednog poštenog u kadru cijelo. Je Ivo? Dobro, riješeno. Hvala lijepo. Molim, i drugi put. Kažite Marice, koliko godina i možete Vrapca pročitati? Dobro. Može. Može, čitaj Vrapca. Čitaj Vrapca. Da čitam Vrapca. Čitajte Vrapca, da. Molim vas malo, Zorice. Oprostite, ja sam malo gluva, pa ne čujem, ali vidim čitat bez naočala. Hvala Bogu. Evo malo, molim. Zovem se Marica Novosel. Rođena sam 1917. 26. srpnja, sada mi je 95 godina. Bravo. Čestitam vam rođendan. Hvala lijepa. I želim vam dobar dan. Ja i moja cimerica Ivka. jako dobro se slažemo. Ona tiha, a ja gluho, pa se slabo i čujemo. Pa se baš i ne čujemo, ali kad nešto baš zatreba, onda se razumijemo. Samo s glavom zaklimamo i sa prstom pokažemo. Oči su mi umorne, uva su mi gluva, slabo spavam, teško sanjam. Glava mi je puna, mozak radi ko motor na ler, a ventili popustili, nije vam to baš fair. Snage više nemam, na odlazak se spremam, jer nada je umrla. Što ćemo sada? Što se može? Piko,
prijatelju. Večer zdrav i živ bio, a ujutro se mrtav nije probudio. Pokoj mu vječni. A kad ja umrem, a na mom će grobu moja kći plakati. To je moja kći. Plakati će. A joj, mama, a je duboka tvoja jama. Ja sam se u tvoju nagledala, a ko će se u moju?